Dear students, good morning. So today, let us discuss some important points that you have to listen while you are preparing for your Viva Voice examination. Theory exam kaiyinu, ningalku Viva ku vendi orungunna ee samayathu sradhikkanda kurachu kaaryangale kurichu namakkonu discussion nadathaam. So you have completed your PG degree. And nearly 15 papers you appeared for your examination. In the first sum, there are 4 compulsory papers. Second sum, another 4 compulsory papers. Third sum, 2 compulsory or core papers and 2 other elective papers. And fourth sum also, there are 1 or 2 compulsory papers and dissertation. അപ്പോൾ ഓരോ സെമ്മിലും വരുന്ന പേപ്പേഴ്സ് പ്രത്യേകമായിട്ട് ഫോക്കസ് ചെയ്യണം. ഫസ്റ്റ് സെമ്മിൽ എനിക്ക് വന്നിരിക്കുന്നത് ബ്രിട്ടീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ ചോസർ ടു 18th century, ബ്രിട്ടീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ 19th century, ഹിസ്റ്ററി ഓഫ് ലാംഗ്വേജ്, ഇന്ത്യൻ ലിറ്ററേച്ചർ ഇൻ ഇംഗ്ലീഷ് എന്ന 4 പേപ്പറാണ്. സെക്കൻഡ് സെമ്മിൽ 20th century ബ്രിട്ടീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ അപ് ടു 1940, ദെൻ ലിറ്റററി ക്രിറ്റിസം ആൻഡ് തിയറി പാർട്ട് 1, അമേരിക്കൻ ലിറ്ററേച്ചർ, പോസ്റ്റ് കൊളോണിയൽ റൈറ്റിങ്സ്. ഈ രണ്ട് സെമ്മിലും 4 പേപ്പർ വീതം കമ്പൽസറിയാണ്, എല്ലാം കോർ പേപ്പേഴ്സാണ്. തേർഡ് സെമ്മിൽ വന്നിരിക്കുന്നത് 2 പേപ്പേഴ്സ് ആർ കോർ പേപ്പേഴ്സ്, 20th century ബ്രിട്ടീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ പോസ്റ്റ് 1940, ലിറ്റററി ക്രിറ്റിസം ആൻഡ് തിയറി പാർട്ട് 2, പിന്നെ 2 എലക്ടീവ് പേപ്പേഴ്സ്. അത് ഓരോ കോളേജിനും ഓരോ രൂപത്തിലായിരിക്കും. ഇപ്പോൾ എക്സാം വരുമ്പോഴേ പ്രത്യേകമായിട്ട് ഈ പേപ്പേഴ്സ് എല്ലാം ശ്രദ്ധിക്കണം. 4 സെമസ്റ്ററിൽ വന്നിരിക്കുന്നത് ലിറ്ററേച്ചർ, ഇംഗ്ലീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ ഇൻ ദി 21st century, പിന്നെ ഡിസർട്ടേഷൻ വരുന്നുണ്ട്, അതോടൊപ്പമാണ് ഈ കോംപ്രിഹെൻസീവ് വൈവ വരുന്നത്. അപ്പോൾ കൂടുതൽ ഫോക്കസ് ചെയ്യേണ്ടത് കോർ പേപ്പേഴ്സാണ്. കൂടുതൽ ക്വസ്റ്റ്യൻസ് വരുന്നത് കോർ പേപ്പേഴ്സിൽ നിന്നായിരിക്കും. മറ്റു പേപ്പേഴ്സിനെ കുറിച്ചും ഏതാണ്ട് ഒരു ധാരണ നിങ്ങൾക്ക് ഉണ്ടാവണം. അപ്പോൾ ആദ്യമായിട്ട് ചെയ്യേണ്ട കാര്യം എന്താണെങ്കിൽ, വെന്യു come for your Viva Voice, you take your hall ticket and take a copy of the dissertation also. നേരത്തെ ഒരു കോപ്പി നിങ്ങൾ കോളേജിൽ കൊടുത്തിട്ടുണ്ടാവും, അതോടെ കൂടെ ഒരു പേഴ്സണൽ കോപ്പി നിങ്ങളുടെ കയ്യിൽ വൈവയ്ക്ക് വരുമ്പോൾ കൂടെ കരുതിയിരിക്കാം. അതിൽ നിന്ന് ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ഉണ്ടാവും. സാധാരണഗതിയിൽ വൈവയിൽ വൈവ വോസിൽ എക്സാമിനേഴ്സായിട്ട് 3 ടീച്ചേഴ്സ്, 3 പേര് ഉണ്ടാവാൻ സാധ്യത ഉണ്ട്. ചിലപ്പോൾ 2 പേരായിരിക്കാം. ഏതായാലും അവരോട് കൂടെ ഒരു പക്ഷേ കോളേജിൽ നിന്ന് ഒരു ടീച്ചർ, പഠിക്കുന്ന കോളേജിലത്തെ ഒരു ടീച്ചറും നിങ്ങളെ കൂടെ ചിലപ്പോൾ ഉണ്ടായേക്കാം, അവിടെ ഇരിക്കാൻ സാധ്യതയുണ്ട്. അപ്പോൾ ഏതാണ്ട് 3 പേര് മിക്കവാറും ബോർഡിലുണ്ടാവും, എക്സാം ബോർഡിലുണ്ടാവും നിങ്ങളെ മുന്നിലായിട്ട്. ആദ്യം പറയാനുള്ളത്, ദർ ഇസ് നോ നീഡ് ഓഫ് എ ടെൻഷൻ. ടെൻഷൻ ഉണ്ടായിക്കഴിഞ്ഞാൽ എനിക്ക് ആൻസർ പറയാൻ കഴിയില്ല. നന്നായി പ്രിപ്പയർ ചെയ്യുന്ന കുട്ടികൾ പോലും ടെൻഷനോട് കൂടെ വൈവ ഹൗസിലേക്ക് വരുമ്പോൾ ഒന്നും പറയാതെ, പല അനുഭവങ്ങളും ഉണ്ടായിട്ടുണ്ട്, ചിലപ്പോൾ കുട്ടികൾ അൺകോൺഷ്യസ് ആയിട്ടൊക്കെ വീണിട്ടുണ്ട് ടെൻഷൻ അടിച്ചുകൊണ്ട്. അതിൻ്റെ ഒന്നും ആവശ്യമില്ല, ബിക്കോസ് ടീച്ചേഴ്സ് ആർ വെരി ഫ്രണ്ട്ലി. ഞാൻ പ്രത്യേകം ശ്രദ്ധിക്കാം, ഒരു കൂൾ ഡൗൺ ആയിട്ട് നല്ല സമാധാനത്തോട്ട് വരിക. അപ്പോൾ എക്സാം ഹാളിലേക്ക് വരുമ്പോൾ ഒന്ന് ഗ്രീറ്റ് ചെയ്യുക, ഗുഡ് മോർണിംഗ് സർ, ഓക്കെ ഗുഡ് മോർണിംഗ്, പ്ലീസ് ടേക്ക് യുവർ സീറ്റ് എന്ന് പറയുമ്പോൾ യു ക്യാൻ സിറ്റ് ഡൗൺ. വളരെ പൊളൈറ്റായിട്ട് പെരുമാറും. നല്ല ധൈര്യത്തിൽ ടീച്ചേഴ്സിന് മുന്നിൽ ഇരിക്കുക, നല്ല കോൺഫിഡൻസോട് കൂടെ ഇരിക്കുക, ടെൻഷനൊന്നും ഉണ്ടാകാൻ പാടില്ല. ഞാൻ നേരത്തെ പറഞ്ഞു, അങ്ങനെ ആകുമ്പോൾ ടീച്ചേഴ്സ് ആദ്യമായി സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യും. സോ പ്ലീസ് ടേക്ക് യുവർ ഹോൾ ടിക്കറ്റ്, യു ക്യാൻ ഗിവ് യുവർ ഹോൾ ടിക്കറ്റ്. ദെൻ ഹൗ ആർ യു? ഐ ആം ഫൈൻ സർ, താങ്ക് യു എന്ന് പറയുക. സോ യു അപ്പിയർഡ് ഫോർ യുവർ തിയറി എക്സാമിനേഷൻ, ഹൗ വാസ് ദ തിയറി എക്സാം? Sir, I did very well and I expect a very good grade in the examination. So okay, let's start. So now you appeared for your all your papers, you appeared for your examination. So which is the easy paper, or which paper do you prefer to start? So you are an English student, you completed your MA degree and you studied many books, many novels, many prose works, many poetry sections, etc.
So who is your favorite writer from all these papers? Suppose, as an example. So you can say that, sir, I like Kamala Das. So why did you like Kamala Das? You can give the answer. Then, where was Kamala Das was born? She was born in Punniyurkulam, in Thrissur district. That is in Kerala. Then, Kamala Suraiya, that is the second name of Kamala Das, Kamala Suraiya. What do you mean by pen name? Pen name. So pen name is, in Malayalam it is known as Thoolika Naamam. So Madhavi Kutty became Kamala Das. And what type of writer is Kamala Das? She was a bilingual writer, a confessional poetess. And what do you mean by bilingual? It means a person who is writing in two languages, etc. അപ്പോൾ ജസ്റ്റ് ഒരു തുടക്കം കുറിച്ചു, അല്ലെ ചിലപ്പോൾ ഇങ്ങനെ ചോദിക്കും. സോ വിച്ച് പേപ്പർ ഡു യു ലൈക്ക്? വിച്ച് ഇസ് ഒരു ഈസി പേപ്പർ ഇൻ ഡി എം എ സിലബസ്. അപ്പോൾ നിങ്ങൾ പറയുന്ന ഒരു പക്ഷേ, സർ ഐ പ്രിഫർ ഇന്ത്യൻ ഇംഗ്ലീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ, ഇന്ത്യൻ ലിറ്ററേച്ചർ ഇൻ ഇംഗ്ലീഷ് രജിസ്റ്റർ ഇൻ ദി ഫസ്റ്റ് സെമസ്റ്റർ എം എ എക്സാം. അപ്പോൾ അങ്ങനെയാണെങ്കിൽ അതിൽ നിന്ന് ക്വസ്റ്റ്യൻസ് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യും. അതാദ്യമായിട്ട് ശ്രദ്ധിക്കാം. അപ്പോൾ ആദ്യമായിട്ട് അല്ല കോൺഫിഡൻസോട് കൂടെ ചോദിക്കുമ്പോൾ പറയാം, ഒന്നും ഒരു പേടി ഉണ്ടാകുന്ന തോതിൽ പറയുകയോ ചെയ്യുക, നല്ല ധൈര്യത്തിൽ പറയാം, ഈസി ആയിട്ടാണ് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുക. സോ ഓക്കെ, ലെറ്റ്സ് സ്റ്റാർട്ട് ഫ്രം ദി ഫസ്റ്റ് പേപ്പർ ഓൺ വേർഡ്സ്. ദാറ്റ് ഇസ് ബ്രിട്ടീഷ് ലിറ്ററേച്ചർ ഫ്രം ചോസർ ടു 18th century. ദാറ്റ്സ് യുവർ ഫസ്റ്റ് പേപ്പർ. യുവർ സ്റ്റഡി പോയട്രി ഏരിയ, ഡ്രാമ ഏരിയ, പ്രോസ് ആൻഡ് ഫിക്ഷൻ ഏരിയ, പേപ്പർ വൺ. ഓക്കെ, ഫ്രം പേപ്പർ വൺ, ചോസർ ടു 18th century. സോ യു ടു സ്റ്റഡി ഫ്രം ചോസർ ടു തോമസ് ഗ്രേ ഇൻ ദി പോയട്രി സെക്ഷൻ. സോ ടെൽ സംതിങ് അബൌട്ട് ചോസർ. ചോസർ ഈസ് ദി ഫാദർ ഓഫ് ഇംഗ്ലീഷ് പോയട്രി. ആൻഡ് വി ഹാവ് സ്റ്റഡിഡ് ദി പ്രൊലോഗ് ടു കാൻറ്റർബറി ടെയിൽസ്. സം പിലിഗ്രിംസ് ആർ ഗോയിങ് ഫ്രം ദി ഇൻ. വാട്ട് ഇസ് നെയിം ഓഫ് ദാറ്റ് ഇൻ? ടബാഡ് ഇൻ, ടി എ ബി എ ആർ ഡി. ഫ്രം ടബാഡ് ഇൻ ദ പിലിഗ്രിംസ് ആർ ഗോയിങ് ടു കാൻറ്റർബറി. ആൻഡ് what is the importance of Canterbury? Canterbury is a holy place, a place where pilgrims are reaching, and there is the shrine of Becket. Okay, who are the representatives, or who are the people, who are the pilgrims going to Canterbury? There are many types of characters, pilgrims, and you have to mention all those types. There is a square, and there is the wife of Bath. Varieties of characters are there. And avare kurichokku onnu paraya, endellum type of characters aanu, ethra perana ulladu totally, ee poet adakku ethra per unda groupil, avar endrine vendiyana Canterbury like pogunnathu, avar gather cheyyunnathu evadeyana, tapadi innana yathra aarambikkunnathu, aa sthalathinte pratheyam endanu, appo ee kadapathrangal aarokkaanu virunna pilgrims ennallo onnu pratheyamayittu onnu focus cheyyam. From Chaucer, then we come to Shakespeare's sonnet, sonnet 18. Shall I compare thee to a summer's day? So, what is a sonnet? A sonnet is a poem of 14 lines. The word is from sonetto. Sonetto, which means a short poem. Then, tell something about, have you heard the name? Petrarch. Petrarch, P-E-T-R-A-R-C-H. So, Petrarch was an Italian poet. And in English literature, sonnet reached from Italian language. The sonnet of Petrarch is known as Petrarchian sonnet. So when we take a sonnet, there are 8 lines plus 6 lines. 8 lines, that is the octet, then 6 lines, sestet. But the structure of the sonnet of the William Shakespeare, there are some difference. There are the rhyming couplets, etc. Anyway, tell something about sonnet. Then same time you have to understand, define elegy, definition of elegy, a poem of lamentation, vilavakavyam, poet is weeping on the death of a person, elegy. What is a satire? What is a ballad? What is an ode, ode? Ode is a poem of address,
It's like ഓട്ട് നൈറ്റിംഗ് ഗെയിൽ. അപ്പോൾ ഡെഫിനേഷൻ തോർത്തിരിക്കുക. വട്ട് ഇസ് എ സെറ്റയർ, വട്ട് ഇസ് എലിജി, വട്ട് ഇസ് സോണറ്റ്, വട്ട് ഇസ് ബാലഡ്, ഇതൊക്കെ ഒന്ന് ഒരു ഐഡിയ ഒന്ന് ഓർത്തിരിക്കാം. ദൻ വി കം ടു ദി മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയട്രി. സോ വാട്ട് ഡു യു മീൻ ബൈ മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയട്രി? വാട്ട് ആർ ദ ഫീച്ചേഴ്സ് ഓഫ് മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയട്രി? മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയട്രി, ദർ മേ ബി ഫാർ ഫെച്ച്ഡ് ഇമേജസ്, മെറ്റാഫിസിക്കൽ കൺസീറ്റ്സ്, എക്സാജറേഷൻ ഓഫ് ഐഡിയാസ്, ഹൈപ്പർബോളി എക്സെട്ര. അതൊന്ന് ഓർത്തിരിക്കുക. മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയട്രി പ്രത്യേകത എന്തൊക്കെയാണ്? ഹൂ ആർ ദി മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയറ്റ്സ്, മേജർ മെറ്റാഫിസിക്കൽ പോയറ്റ്സ്? ജോൺ ഡൺ, ആൻഡ്രൂ മാർവെൽ, വോഗൻ, ഹെർബർട്ട് എക്സെട്ര. സോ ഇൻ വൺ ഓഫ് ദി പോയം ഓഫ് ജോൺ ഡൺ, ദർ ഈസ് എ കോമ്പസ് ഇമേജ്. ടു ലവേഴ്സ് ആർ കമ്പയറിംഗ് ടു ദ ടു ലെഗ്സ് ഓഫ് എ കോമ്പസ്. ഇൻ വിച്ച് പോയം? യു ടെൽ ദി ആൻസർ. ദെൻ വാട്ട് ഈസ് ദ സെൻട്രൽ തീം ഓഫ് ദി പോയം? ആൻഡ്രൂ മാർവെൽസ് പോയം, ടു ഇസ് കോയ് മിസ്ട്രസ്. വാട്ട് ഇസ് ദ മീനിങ് ഓഫ് ദി വേർഡ് കോയ്? സി ഒ വൈ, കോയ് മീനിങ് ഷൈ, ഷൈ ലജ്ജാവതിയോട്. ആ പോയം ഒന്ന് ഓർത്തിരിക്കുക. ആൻഡ് കൻ യു ഗിവ് സം എക്സാമ്പിൾസ് ഓഫ് ദി മെറ്റാഫിസിക്കൽ ഇമേജസ് ഇൻ ദാറ്റ് പോയം? ദർ ഇസ് എ റെഫറൻസ് ടു നോഹാസ്, നോഹാസ് ആർക്ക്, പ്രവാചകനായ നോഹയുടെ കാലത്തുണ്ടായിരുന്ന വെള്ളപ്പൊക്കം, വെജിറ്റബിൾ ലവ്. കുറേ കാര്യങ്ങൾ പറയുന്നുണ്ട് മെറ്റാഫിസിക്കൽ എക്സാമ്പിൾസ് ആയിട്ട്. ഫാർഫെച്ച്ഡ് ഇമേജ്, വിദൂരഭാവന, അതൊക്കെ നോക്കിയിരിക്കാം. ദെൻ കം ടു ജോൺ മിൽട്ടൺ, പാരഡൈസ് ലോസ്റ്റ്. സോ യു ഹാവ് ടു അണ്ടർസ്റ്റാൻഡ് സം ഐഡിയ അബൌട്ട് പാരഡൈസ് ലോസ്റ്റ്. ഹു ഇസ് ദ വില്ലൻ ഓഫ് ദി സ്റ്റോറി പാരഡൈസ് ലോസ്റ്റ്? സാറ്റൻ. ആൻഡ് വാട്ട്സ് ദ ബാക്ക്ഗ്രൗണ്ട് ഓഫ് ദി പോയം പാരഡൈസ് ലോസ്റ്റ്? വാട്ട് ഇസ് സെൻട്രൽ തീം എക്സെട്ര. ദെൻ ജോൺ ഡ്രൈഡൻ, മക്ഫ്ലക്നോ, ടെൽ സംതിങ് അബൌട്ട് ഡ്രൈഡൻ. സോ ഡ്രൈഡൻ ഈസ് ദി ഫാദർ ഓഫ് ഇംഗ്ലീഷ് ക്രിറ്റിസിസം. And what type of poem is MacFlecknoe? It is a satire. What is a satire? Define. What is the meaning of the word Mac? MacFlecknoe. Mac meaning son, son of Flecknoe. And who is central figure in that poem? That is Shadwell. Shadwell, like that. Then tell something about Thomas Gray, Eriarton, a country, churchyard. So define elegy. So തോമസ് ഗ്രേ ഈസ് എ ട്രാൻസിഷണൽ പോയറ്റ്. വാട്ട് ഡു യു മീൻ ട്രാൻസിഷണൽ പോയറ്റ്? സോ ട്രാൻസിഷണൽ പോയറ്റ്സ് ആർ റൈറ്റിംഗ് ക്ലാസിക്കൽ എലിമെൻറ്റ്സ്, സെയിം ടൈം റൊമാൻറ്റിക് എലിമെൻറ്റ്സ്. ദെൻ ദി എലിജി ഓഫ് തോമസ് ഗ്രേ ഡിഫറെൻറ്റ് ഫ്രം അതർ എലിജീസ് ഇൻ ഇംഗ്ലീഷ്, ഹൗ? സോ ആൾമോസ്റ്റ് ഓൾ എലിജീസ് ഇൻ ഇംഗ്ലീഷ് ദ ടെൽ സംതിങ് അബൌട്ട് എ സിംഗിൾ പേഴ്സൺ, ഡെത്ത് ഓഫ് എ സിംഗിൾ പേഴ്സൺ. ഒരാളെ മരണത്തെക്കുറിച്ചായിട്ടും പോയറ്റ്സ് വിലപിക്കുന്നത് ഇൻ മെമ്മോറിയം തുടങ്ങിയ മറ്റ് എലിജീസിൽ. പക്ഷേ ഈ എലിജിയിൽ, എലിജി റിട്ടനെ കണ്ട് ചർച്ചയാടൽ, പോയറ്റ് വിലപിക്കുന്നത് ഒരാളെക്കുറിച്ചല്ല, നിരവധി ആളെക്കുറിച്ചാണ്. ദ പൂവർ റസ്റ്റിക്സ്, പൂവർ പീപ്പിൾ, മെനി പീപ്പിൾ, അൺനോൺ പീപ്പിൾ, പൂവർ റെസ്റ്റിംഗ് ഇൻ ദി ഗ്രേവ് യാർഡ്. സോ പോയറ്റ് ഈസ് വീപ്പിംഗ് ഇൻ മെമ്മറി ഓഫ് മെനി പീപ്പിൾ ഹു ഡൈഡ്, അൺനോൺ പീപ്പിൾ, ആൻഡ് ഹൂ ആർ റെസ്റ്റിംഗ് ഇൻ ദി ഗ്രേവ് യാർഡ്. ദെൻ വാട്ട് ആർ ദി ഓട്ടോബയോഗ്രഫിക്കൽ എലിമെൻറ്റ്സ് ഇൻ ദി എലിജി ഓഫ് തോമസ് ഗ്രേ? സോ തോമസ് ഗ്രേ വാസ്, തോമസ് ഗ്രേ വാസ് അൻ ഇൻട്രോവേർട്ട്. വി ആർ നോ കമ്പാനിയൻസ് ആക്ച്വലി. വെൻ എവർ ഹി ഈസ് ഫ്രീ, ഹി ഈസ് ഗോയിങ് ടു ദി ഗ്രേവ് യാർഡ് ഏരിയ ആൻഡ് വാണ്ടറിങ് ദർ, മൂവിങ് ദർ അണ്ടിൽ ഈവനിങ്, അണ്ടിൽ നോൺ ടൈം. അപ്പോൾ ഏകാന്തനായിട്ട് പലപ്പോഴും ആ ഗ്രേവിൻ്റെ അടുത്ത് താമസിക്കുന്ന ഒരാളായിരുന്നു അദ്ദേഹം. അപ്പോൾ അത് അങ്ങനെ ആയിരുന്നു എന്നുള്ളത് പറയാം. ഫ്രം ദാറ്റ് ഏരിയ നൗ വി പാസ് ഓൺ ടു ദി ഡ്രാമ ഏരിയ ഫ്രം പേപ്പർ വൺ. ഫസ്റ്റ് ഓഫ് ഓൾ ഷേക്സ്പിയർ, ഹാംലെറ്റ്. ഹാംലെറ്റ്, ഹാംലെറ്റിനെ കുറിച്ചുള്ള ഒരു ധാരണ, പ്ലോട്ട് ഒന്ന് ഓർത്തിരിക്കുക. ഹു ആർ ദി മേജർ ക്യാരക്ടേഴ്സ് ഇൻ ഹാംലെറ്റ്? ആൻഡ് യു റിമെമ്പർ എനി ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ലൈൻ ഫ്രം ഹാംലെറ്റ്? ടു ബി ഓർ നോട്ട് ടു ബി, ദാറ്റ് ഈസ് എ ക്വസ്റ്റ്യൻ. ദാറ്റ് ലൈൻ ഈസ് വെരി മീനിങ്ഫുൾ ലൈൻ. ആൻഡ് വാട്ട് ഇസ് ദി പ്രോക്രാസ്റ്റിനേഷൻ? പ്രോക്രാസ്റ്റിനേഷൻ ഈസ് ഡിലേ ഇൻ ടേക്കിംഗ് റിവെഞ്ച്. അതിൽ ഹാംലെറ്റ് പെട്ടെന്ന് പ്രീകരിക്കുന്നില്ല, ഒരവസരം കാത്തിരിക്കുകയാണ്. ആൻഡ് വാട്ട് ഇസ് എ മൗസ് ട്രാപ്പ്? മൗസ് ട്രാപ്പ് ഈസ് ദി എ പ്ലേ വിത്തിൻ ദി പ്ലേ, പ്ലേ വിത്തിൻ ദി പ്ലേ. ആ നാടകത്തിൽ നാടകത്തിൻ്റെ ഉള്ളിൽ വേറൊരു നാടകം നടക്കുന്നുണ്ട്. ഗെട്രൂഡ് തൻ്റെ ഫാദറെ ശരിക്കും കൊന്നിരിക്കുന്നത് ആരാണെന്ന് മനസ്സിലാക്കാൻ വേണ്ടി, കണ്ടെത്താൻ വേണ്ടിയിട്ട് ഹാംലെറ്റ് നാടകത്തിൻ്റെ ഉള്ളിൽ ഒരു നാടകം കളിക്കുന്നുണ്ട്. അതിൽ നാണ് മനസ്സിലാക്കുന്നത് മദറാണ് കാരണക്കാരൻ എന്നുള്ളത്, ക്ലോഡിയസ് എക്സെട്ര. ദെൻ ദാറ്റ് ഈസ് ഈ മൗസ് ട്രാപ്പ്, എം ഐ എസ് സി ടി ആർ എഫ്, ഒരു കെണി ഒരുക്കുകയാണ്. പ്ലേ വിത്ത് ഇൻ ദി പ്ലേ, അതോർത്തിരിക്കാം. ദെൻ കം വെബ്സ്റ്റർ, ഡച്ചസ് ഓഫ് മാൾഫി.
Success of Malfi is a revenge play. What are the features of a revenge play? In revenge play, there is revenge, pradhigaram undavum, rakthachurchil undavum, bloodshed, murder okk undayekam. Who are the characters in Duchess of Malfi? Appa characters aarokke ennallo onnu parayam. Then Sheridan, the rivals. So what do you mean by the comedy of manners? In comedy of manners, writers are presenting the mannerism of the people. ജനങ്ങളുടെ ജീവിത രീതികൾ, അവരുടെ ആചാരങ്ങൾ, അവരുടെ ജീവിതശൈലി, പെരുമാറ്റങ്ങൾ ഒക്കെ പ്രസൻറ്റ് ചെയ്യും. അപ്പോൾ അതിൽ ഈ നാടകം അങ്ങനെയാണ് എന്ന് പറയാം. ക്യാരക്ടർ ഓർ ദി ക്യാരക്ടേഴ്സ് ഇൻ റൈവൽസ് ഓർത്തിരിക്കാം. ദെൻ വി ക്യാൻ പാസ് ഓൺ ടു പ്രോസ് ആൻഡ് ഫിക്ഷൻ. ഫസ്റ്റ് ഓഫ് ഓൾ ബേക്കൺ. ടിൽ സംതിങ് അബൌട്ട് ബേക്കൺ. ബേക്കൺ ഇസ് ദി ഫാദർ ഓഫ് ഇംഗ്ലീഷ് പ്രോസ് എന്ന കാര്യങ്ങൾ പറയാം. ദെൻ വാട്ട് ഇസ് ദി മെയിൻ ഐഡിയ ഇൻ ദി എസ്സേ ഓഫ് സ്റ്റഡീസ്. ഇൻ ഓഫ് സ്റ്റഡീസ് you can see the poet is telling about the importance of studies. Some books are to be chewed, some books are to be swallowed. A quotation orthirika. And tell something about the prose style of Bacon. The prose style of Bacon, it is epigrammatic, short sentences, philosophical ideas containing, they have deep inner meaning. In appearance capsule type sentences, but actually they contain deep inner meaning. Arthagarbham. അതാണ് എപ്പിഗ്രമാറ്റിക് സെൻറ്റൻസസ്. കാപ്സ്യൂൾ ടൈപ്പ് ഇൻ അപ്പിയറൻസ് ബട്ട് കണ്ടെയ്ൻ ഡീപ് ഇന്നർ നോളജ്. ദാറ്റ് ഇസ് ദെൻ ടെൽസം പ്രസൻറ്റ് വാട്ട് ജോസഫ് അഡിസൺ സെ റോഗർ എഡ്ജേഴ്സ്. അതിൽ ക്യാരക്ടേഴ്സ് ആരൊക്കെയാണ് എന്നൊക്കെ ഒന്ന് ഓർത്തിരിക്കുക. സ്വിഫ്റ്റ് ഗലിവേഴ്സ് ട്രാവൽസ്, ഇറ്റ് ഇസ് എ സറ്റയർ. അതിനൊരു ബാക്ക്ഗ്രൗണ്ട് പ്ലോട്ട് ഓർത്തിരിക്കുക. ദെൻ ഹെൻറി ഫീൽഡിംഗ് ആൻഡ് റോബിൻസൺ ക്രൂസോ, ലാസ്റ്റ് ടു നോവൽസ്. സോ ടെൽ സംതിങ് അബൌട്ട് ഹെൻറി ഫീൽഡിംഗ്. വാട്ട് ഇസ് ദ സെൻട്രൽ തീം ഓഫ് ജോസഫ് ആൻഡ്രൂസ്? What is the theme of Robinson Crusoe by Daniel Defoe? And tell something about the juvenile heroism, the stories of children in these two novels. Appa ine kurichu characters aarana, theme endanu ennokku onnu orkam. Okay, now if we can pass on to the second paper, that is literature of the 19th century, romantics and Victorian, starting with William Blake. First of all, Tiger and Lamb. So the poem Tiger and Lamb, from where did these two poems are taken from? These two poems are taken from a collection known as Songs of Innocence and Experience. So these are two symbolic poems. So what is the inner meaning, or what is the comparison of these two poems? So tiger and lamb. So lamb indicating innocence, tiger indicating cruelty or experience. So tiger may be baby Christ. Sorry, lamb may be baby Christ, tiger may be, you can say, symbol of cruelty, that is Judas. അപ്പോൾ ആട്ടിൻകുട്ടി ഒരു ഇന്നസെൻസിൻ്റെ പ്രതീകമാണ്, ടൈഗർ ക്രൂവൽറ്റിയുടെ എക്സ്പീരിയൻസിൻ്റെ പ്രതീകമാണ്. അപ്പോൾ ഒന്നുകിൽ ലാംബ് ഉദ്ദേശിക്കുന്നത്, ആട്ടിൻകുട്ടി ഉദ്ദേശിക്കുന്നത് യേശു ആയിരിക്കാം, ഉണ്ണി യേശു. ടൈഗർ ഉദ്ദേശിക്കുന്നത് ഒരുപക്ഷെ ക്രൂരനായ ക്രൂരനായിരിക്കുന്ന യേശുവിനെ ഒറ്റിക്കൊടുത്ത ജൂദാസ് ആയിരിക്കാം. അപ്പോൾ ടു സിംബൽസ് ഇൻ ദി പോയംസ്. So William Blake is a symbolic poet. Which are the major symbols in the poems of William Blake? Ad notrika. Then comes Tintern Abbey by William Wordsworth. So what is the central theme of Tintern Abbey? What type of poet is William Wordsworth? Romantic poet, poet of nature. And which is the river in the background of Tintern Abbey? That is river Wye. So William Wordsworth visited river Wye in the company of his sister. Who was his sister? Sister was Dorothy, D-O-R-O-T-H-Y, Dorothy. And what is the experience of the poet after the visit of the 5 years? അഞ്ചു കൊല്ലം കഴിഞ്ഞ് വീണ്ടും വിസിറ്റ് ചെയ്തപ്പോൾ പോയറ്റിൻ്റെ ഫീലിങ്സ് എങ്ങനെയായിരുന്നു എന്നതിനെക്കുറിച്ചൊന്ന് ഓർക്കുക. അപ്പോൾ അതിൽ അത്തരം കാര്യങ്ങൾ ഓർക്കുക. ദെൻ ST കോളേജ്, കുബ്ലാക്കാർ. വാട്ട് ഇസ് ദ ഫുൾ നെയിം ഓഫ് ST കോളേജ്? സാമുവൽ ടൈലർ കോളേജ്. What's the theme of Kubla Khan? Then there is a reference to a girl with a dulcimer. Then building a palace in the air. Tell something about those. Then comes P.B. Shelley. What is the full name of P.B. Shelley? Percy Shelley. What type of poet is Shelley? Shelley is a revolutionary poet, a poet with revolutionary ideas. And tell something about Ozymandias. Ozymandias, it is a sonnet. The poet says that the poet met a stranger, a person coming from the antique land.
So which is the antique land? That may be Egypt. Egypt, the land of the pyramids. So tell something about Ozymandias. There is a description of a statue, a broken statue, and all glory leads to or reaching in the. So when we die, all are equal. Like that, those ideas I got to mention, Ozymandias theme. Then come to John Keats, Ode to Nightingale. Define ode. So what is the central theme of the poem Ode to Nightingale? What type of poet is John Keats? John Keats is a poet of beauty. He says beauty is truth, truth is beauty. Akarikunnu paraya. Then focus Byron's She Walks in Beauty, a short poem, Tithonus by Tennyson. So who are the major Victorian poets? Tennyson, Robert Browning, Matthew Arnold. So what do you mean by dramatic monologue? Define dramatic monologue. Then what is the central theme of Tithonus? Then tell something about Phuralipolipi. Who is the author? Robert Browning. What is the theme of Phuralipolipi? What type of poem is that poem? Victorian poetry. Then comes Elizabeth Barrett Browning's A Musical Instrument. Adine plot onnu manasilakka. Then Matthew Arnold, Dover Beach. Dover Beach. So what is the central theme of Dover Beach? There is Victorian dilemma. What do you mean by Victorian dilemma? The confusion in the minds of the people when theory of evolution was published by Darwin. So when Darwin published the origin of species, theory of evolution, people had some doubts. So Bible taught we came from Adam and Eve, but Darwin taught or said we came from monkeys. Appo jenangalude manasil undaguna oru confusion aanu edaanu seri. അപ്പോൾ ഈ പോയത്തിൽ ഡോർ ബീച്ചിൽ ഡോർ തീരത്തെ തിരമാലകൾ ഉയർന്ന് താഴ്ന്നു എന്ന് പറഞ്ഞാൽ മനുഷ്യൻ്റെ മനസ്സിൽ ബൈബിൾ ചിന്ത ഉയർന്നു വരുന്നു, പിന്നെ ബൈബിൾ ചിന്ത ഇല്ലാതായിട്ട് ഡാർവിനെ കുറിച്ചുള്ള ചിന്ത വരുന്നു. അപ്പോൾ തിരമാല ഉയരുന്നു പറഞ്ഞാൽ ബൈബിൾ ചിന്ത, തിരമാല താഴ്ന്നു എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ആ വിശ്വാസം നഷ്ടപ്പെടുകയാണ്, ലോസ് ഓഫ് ഫെയ്ത്ത്. സോ കോൺഫ്ലിക്റ്റ് ബിറ്റ്വീൻ ഫെയ്ത്ത് ആൻഡ് സയൻസ്, ദാറ്റ് ഇസ് സെൻട്രൽ തീം ഓഫ് ദാറ്റ് പോയം. ദെൻ കംസ് റോസറ്റി, ദ ബ്ലെസ്ഡ് ഡാമോസൽ, അത് ലാസ്റ്റ് പോയം. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ തീം മനസ്സിലാക്കിയിരിക്കുക. ടെൽ സംതിങ് അബൌട്ട് റോസിറ്റി ആൻഡ് വാട്ട് ഇസ് ദ സെൻട്രൽ തീം ഓഫ് ദാറ്റ് പോയം. ദെൻ ഡ്രാമ ഏരിയ, ദ ഇമ്പോർട്ടൻസ് ഓഫ് ബീയിങ് ആണസ്റ്റ്. കമൻറ്റ് ഓൺ ദി ടൈറ്റിൽ ഓഫ് ദി പ്ലേ, ഇമ്പോർട്ടൻസ് ഓഫ് ബീയിങ് ആണസ്റ്റ്. ഹു ആർ ദി ക്യാരക്ടേഴ്സ്? ഹു ഇസ് ദി ഓതർ? ഓസ്കർ വൈൽഡ്. ദെൻ കംസ് പ്രോസ് ഏരിയ, ചാൾസ് ലാംബ്. സോ ചാൾസ് ലാംബ് വാസ് എ ലാഫിംഗ് ഫിലോസഫർ. Most of his essays are autobiographical, simple sentences, long sentences. The style of Lamb is different from Bacon. Bacon sentences are very short in appearance, but the sentences of Charles Lamb very long, autobiographical imaginations. വലിയ സെൻറ്റൻസ് ആണ് പലപ്പോഴും എഴുതുന്നത്. And what is the theme of the essay? Dream children. There is a reverie, imagination. Actually, Charles Lamb was unmarried. But in his imagination there is a wife and children. So dreaming, that one. The dozing, what is dozing? Oru mayakkathil kaanunna swapnamaanu, chindakalaanu. Then next one is William Hazlitt on reading old books. Adhil kurichu athiyum orthirikka. Then comes novel Charles Dickens, A Tale of Two Cities. Then Emily Bronte, Wuthering Heights. What is a Gothic novel? And who are the characters in Wuthering Heights? Who are the characters in Tale of Two Cities? Tell something about Charles Dickens. Then comes Thomas Hardy, Tess of the D'Urbervilles. Who is the heroine in Tess of the D'Urbervilles? Who is the author, Thomas Hardy? And tell something about Thomas Hardy. Thomas Hardy always focusing the people from the village areas, not town life. So village life focusing in the novels of Thomas Hardy and not the town life. Balakurthi Kurthi Karangal മനസ്സിലാക്കിയാൽ. ദാറ്റ് ഇസ് ഈ സെക്കൻഡ് പേപ്പർ. ദെൻ തേർഡ് പേപ്പർ ഹിസ്റ്ററി ഓഫ് ലാംഗ്വേജ്. വെൻ യു ടേക്ക് ഹിസ്റ്ററി ഓഫ് ലാംഗ്വേജ്, ലാംഗ്വേജ് ഏരിയ സാധാരണ കാണുന്ന കുട്ടി ലിറ്ററേച്ചർ ശരിക്കും ആൻസർ പറയും. പലപ്പോഴും ഈ ലാംഗ്വേജ് പേപ്പർ ആൻസർ പറയാറില്ല, അത് പാടില്ല. ബിക്കോസ് ബോത്ത് ആർ ഓഫ് ഈക്വൽ ഇമ്പോർട്ടൻസ്. സർ, ഫ്രം ഹിസ്റ്ററി ഓഫ് ലാംഗ്വേജ്, വാട്ട് ഡു യു മീൻ ബൈ ഇൻഡോ യൂറോപ്യൻ ഫാമിലി? ഫ്രം വേർ ഡിറ്റ് ഇംഗ്ലീഷ് ലാംഗ്വേജ് ഒറിജിനേറ്റ്? വാട്ട് ആർ ദി ഫീച്ചേഴ്സ് ഓഫ് ദി ഇൻഡോ യൂറോപ്യൻ ഫാമിലി ലാംഗ്വേജസ്? And what are the features of the Germanic family of languages? Which are the Western languages? Which are the Eastern languages? From where did the English language originate? From Germanic branch.
Then what are the features of Old English? What are the features of the Middle English? Tell some features of the Modern English. Can you give some examples of the Indian loan words, Indian words in English, like veranda, bungalow, almara, pappad, etc. Then examples of Greek words in English, examples of Latin words in English, examples of French words in English. Which are the major techniques of word formation in English? What is a portmanteau word? What is blending? Give examples. What is compounding? Then the who are the major writers who helped for the development of English? Shakespeare, Milton, etc., Chaucer and others. Then what is the role of Bible translation in the development of English? Then what is phonology? What is phoneme? What is morphology? What is morpheme? So, phonology is the minimal sound unit, morphology is the minimal grammatical unit. Which are the two categories of morphemes? Free morpheme, bound morpheme. What is a prefix? What is a suffix? What is a base? Then what do you mean by great vowel shift? What is semantics? Study of the meaning. Our definitions are core. Then they define pidgin, dialect, idiolect, creole. What is the role of colonialism in the development of English? Who was Panini? Panini was an Indian linguist. What is TG grammar, transformational generative grammar? What is IC analysis, immediate constituent analysis? What is standard English? What is RP? What is phonetics? Which are the branches of phonetics? What is transcription? Then, which are the bilabial sounds in English? Can you give an example of a glottal sound? And what do you mean by the study? There is a word in English connected with the study of the word origin. What is that one? Anyway, what is the role of English in the digital age? Apidokka nortirika, language paper. So this area is very important. Definitions are more important. Then comes fourth paper, Indian literature in English. And there you can see there are many writers starting from Toru Dutt to Amida Ghosh, Meena Kandasamy, then the fiction area, drama area like that. So they tell something about Toru Dutt, what is the theme of the poem Our Kaishwarina Tree. Then you have to study The Child by Tagore, what is the central theme of the poem The Child. Then Nizim Eskale's In the Country Cottage, what is the theme in that poem? Then tell something about Hunger by Jayanta Mahapatra. A theme on Ortega. A.K. Ramanujan's poem Obituary. What is the central theme? And who is the author of the poem The Old Playhouse? Kamala Das. What is the central theme? Then Blue Lotus by Meena Alexander. Home by Arundhati Subramanian. Red Woman Walking, Meena Kandasamy. Abhina Kulchakur idea in Dairika. Author Aranal Ortega. From fiction area, Coolie, Guide, Midnight Children, The Hungry Tide. ഇതൊക്കെ ക്യാരക്ടേഴ്സ് ആരാണ്, തീം എന്താണ്, ഓതേഴ്സ് ആരാണ് എന്ന് ഓർത്തിരിക്കാം. ദെൻ ഗിരീഷ് കർണാട്, എയാദി, എൻ താര, സെൻട്രൽ തീം ഓർത്തിരിക്കുക. ക്യാരക്ടേഴ്സ് ആരാന്ന് പറയുക. സോ വാട്ട് ടൈപ്പ് ഓഫ് പ്ലേ ആർ ദീസ് ടു പ്ലേസ് എന്ന് ഓർത്തിരിക്കുക. ദെൻ പ്രോസ് ഏരിയ, വാട്ട് ഇസ് കൾച്ചർ ബൈ ജവഹർലാൽ നെഹ്റു, വാട്ട് ഇസ് സെൻട്രൽ തീം, വാട്ട് ഇസ് എ മെയിൻ തീം ഓഫ് ദാറ്റ് പ്രോസ്. അതൊരു എസ്സേ. ലാസ്റ്റ് വൺ, റീസൺ ആൻഡ് ഐഡൻറ്റിറ്റി ബൈ അമൃത സെൻ. അതിനെക്കുറിച്ചൊരു ഓവറോൾ ഐഡിയ ഉണ്ടായിരിക്കുക. ആ രൂപത്തിൽ യു ആർ പ്രിപ്പയർ. സോ ദീസ് ആർ ദി ഫോർ പേപ്പേഴ്സ് ഓഫ് ഫസ്റ്റ് സെം. അപ്പോൾ ഈ രൂപത്തിൽ ഫസ്റ്റ് സെം ഇറ്റ്സ് ഓവർ. നൗ വി പാസ് ഓൺ ടു ദി സെക്കൻഡ് സെം ക്വസ്റ്റ്യൻസ്. താങ്ക് യു.